Сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Верьялов пирӗн паянхи кӑларӑмра. Вакцина ҫук, анчах усал шыҫӑран упранма пулать. Сывлӑха упрамалли майсене республикӑра иртекен Пурнӑҫшӑн форумра сӳтсе яваҫҫӗ. Юр та, шыв та чӑрмантарать. Шупашкар ҫулӗсем ҫинче шыв пуссисене тасатаҫҫӗ. Канмалли кунсӑр тата тӑхтав вӑхӑчӗсӗр Шупашкарти медиклиника пысӑк пахалӑхлӑ медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерет. Чӑваш Енӗн тӗп хули 2015-мӗш ҫулта мӗнле ҫитӗнӳсемпе палӑрчӗ тата ҫынсен пурнӑҫ условийӗсене лайӑхлатас тӗлӗшпе мӗн тунӑ? Кун пирки Шупашкар хула пухӑвӗн депутачӗсем ҫулсерен ирттерекен канашлура калаҫрӗҫ. Экономикӑри йывӑр лару-тӑрӑва пула бюджетра улшӑнусем кӗртрӗҫ пулин те республикӑра социаллӑ объектсен строительствине чарса лартман. Пӗлтӗр Шупашкарта ҫеҫ 400 пине яхӑн тӑваткал метр пурӑнмалли ҫурт-йӗр тунӑ. Раҫҫей шайӗнче Чӑваш Енӗн тӗп хули ку енӗпе малта пыракансен шутӗнче. Ҫынсене юхӑннӑ ҫуртсенчен хӑтлӑ ҫуртсене куҫармалли программа та ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Пурӗ пӗлтӗр 265 хваттер тунӑ. Кӑҫал социаллӑ программӑпа килӗшӳллӗн 1700 яхӑн ҫемье ҫӗнӗ кӗтеслӗ пулӗ. Ача сачӗсем тӑвассипе те Шупашкар пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑ. 2012-мӗш ҫултанпа 16 ача пахчи тунӑ. Шӑпӑрлансем валли 11 пин яхӑн ҫӗнӗ вырӑн йӗркеленӗ. Кӑҫал хулара Гладков урамӗнче ҫӗнӗ шкул хӑпартса лартма, ҫитес ҫулсенче вара Садовыйпа Волжский 3 микрорайонта ҫӗнӗ вӗренӳ учрежденийӗсем тума палӑртнӑ. Юлашки пилӗк ҫул хушшинче Шупашкарта пилӗк спорт объекчӗ, вунӑ бассейн хута янӑ. Ҫурт картишӗсен 70 процентне юсаса хӑтлӑх кӗртнӗ. Коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗнче те пысӑк ӗҫсем туса ирттернӗ. Эп халь депутат пек мар, хам хула хулара пурӑнакан ҫын шучӗпе пӑхсан, эп шутлап, нумай-нумай ӗҫсем тунӑ. Чи малтанах калама пулать, нумай халӑх, халӑх яланах хӑйӗн пурнӑҫӗнче тӗл пулакан ыйтусем ӗнтӗ вӗсем, ҫул-йӗрсем. Пирӗн Марпасаски урамне саркалатрӗҫ, Иван Яковлева туса пӗтерчӗҫ ӗнтӗ, веҫех туса пӗтерчӗҫ. Ҫавӑн пек нумай ӗҫсем тунӑ. Хӑш-пӗрисем вот так перекрестоксенче ҫулсене саркалатрӗҫ. Ҫавсем нумай енлӗ япаласем тунӑ ӗнтӗ. Тата малашне тумалли ӗҫсем ҫинчен палӑртса хунӑ. Халь кӗпер тума пуҫларӗҫ, Мускав кӗперне. Тепӗр енчен халӑхран ыйтӑм ирттернӗ хыҫҫӑн ҫакӑ паллӑ. Ҫынсене апат-ҫимӗҫ, эмелсен, коммуналлӑ пулӑшу хакӗ ӳсни пӑшӑрхантарать. Шупашкар хулин администраци пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков каланӑ тӑрӑх, ӗҫ укҫи ӳснӗ пулин те ҫынсен тупӑш шайӗ 8 процента яхӑн чакнӑ. Ку хаксем ӳснипе ҫыхӑннӑ. Хулан бюджета пуянлатмалла, терӗ финанс министрӗ Светлана Енилина. Ӑна валли хулан ресурссем ҫителӗклӗ. Ҫӗрсемпе усӑ курнӑшӑн налуксене вӑхӑтра пуҫтарса пыман. Йывӑрлӑх кӑларса тӑратакан ыйтусем татах та пур. Хулара пурӑнакан 42 пин ҫын предприятисемпе организацисенче суя ӗҫ хучӗсемпе тытӑнса тӑрать. Ҫавна май бюджета 90 миллион тенкӗ укҫа кӗмен. Бюджет парӑмӗсем пирки калаҫнӑ май республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев муниципалитет пурлӑхӗсемпе усӑ курнӑшӑн парӑм 287 миллион тенкӗ ҫитнине каларӗ. Сити-менеджер ҫулталӑк хушшинче парӑмсен 11 процентне чакарнине пӗлтерчӗ. Хулан производство ӳсӗмӗ чакни трактор завочӗ туллин ӗҫлеменнипе ҫыхӑннӑ. Хамӑр тӑрӑхра туса кӑларакан таварсен шутне ӳстермелле. Ҫӗнӗ объектсем хута кайнӑ май ӗҫ вырӑнӗсем йӗркеленеҫҫӗ. Ун чухне йывӑр лару-тӑруран тухма пулать, терӗ хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ. Республика Пуҫлӑхӗ пирӗн регион Раҫҫей шайӗнче коррупцие хирӗҫ кӗрешессипе лайӑх ӗҫленине палӑртрӗ, малашне те тухӑҫлӑ ӗҫлемеллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Пырочкина, Сергей Рябчиков. Усӑ курман ҫӗрсене хута ямалла тата ҫулсем тумалла. Канаш районӗнче иртнӗ ларура пӗлтӗрхи пӗтӗмлетӳсене сӳтсе явнӑ май кӑҫалхи тӗллевсене те пӑхса тухрӗҫ. Канашлӑва Иван Моторин премьер-министр хутшӑнчӗ. Канаш районӗ ытларах ял хуҫалӑх енӗпе ӗҫлет. Кунта 24 ял хуҫалӑх предприятийӗ тата 72 фермер хуҫалӑхӗ. Ял хуҫалӑх производствин индексӗ иртнӗ ҫул 109 процент пулнӑ. 31 пин тонна тырӑ, 40 пине яхӑн тонна ҫӗрулми пухса кӗртнӗ. Канаш район администраци пуҫлӑхӗ Владимир Степанов палӑртнӑ тӑрӑх, иртнӗ ҫул экономика енчен ҫӑмӑл пулман. Районӑн пӗрлештернӗ бюджечӗ 621 миллион тенкӗпе танлашнӑ, 29 миллион тенкӗ чакнӑ. Налук пуҫтарасси 5% сахалланнӑ. Бюджет инвестицийӗсене ҫуртсем хӑпартма, юсама тата каяшсене тасатмалли хатӗрсене ҫӗнетме янӑ. Пӗлтӗр икӗ тӑлӑх ачана пурӑнмалли кӗтес панӑ. Авариллӗ ҫуртран ҫӗннисене куҫармалли программа вӗҫленсе пырать. Виҫӗ ҫултан аслӑраххисене ача садӗнче черетпе тивӗҫтернӗ. Виҫӗ ҫултан кӗҫӗнреххисем черетре 120-ӗн. Тӗлпулура Канаш районӗнче пурӑнакансем ялсенче асфальт ҫул сарма май пуррипе интересленчӗҫ. Кӑҫал юсав программине ултӑ ял кӗнӗ. 92 километр ҫул ҫӗнетме тӗллев лартнӑ. Сметӑпа 800 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Унсӑр пуҫне усӑ курман. курман ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртессипе ӗҫлеме тӗллев лартнӑ. Ҫӗнӗ инвестици проекчӗсене пурнӑҫа кӗртнӗ май 64 ӗҫ вырӑнӗ пулӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Татьяна Молокова, Андрей Шоклев. Шупашкар ҫӗнелсе илемленсе пырать пулин те кунта усӑ курман е ҫӗнетмелли лаптӑксем те пур. Ҫавна май хула администрацийӗнче ятарлӑ конкурс пуҫарнӑ. Хулари 18 лаптӑка илем кӳме проект йӗркелесси пирки. Унта республикӑри ҫеҫ мар, пӗтӗм Раҫҫей архитекторӗсем хутшӑнма пултарнӑ. Конкурс ҫӗнтерӳҫи Чулхулари «Земля и город» ӑслӑлӑхпа тӗпчев институчӗ. Шупашкар хулин тӗп залӗнче проектпа асӑннӑ институт инженерӗ Роман Иванов паллаштарчӗ. Лаптӑксем хулан тӗрлӗ кӗтесӗнче вырнаҫнӑ. Кашнине хӑйне евӗр тематикӑпа улӑштарма палӑртнӑ. Тӗслӗхрен, Атӑл хӗрринче турист базине тума сӗнеҫҫӗ чулхуласем. Йӗри-тавра пӗчӗк ҫуртсем вырнаҫтарасшӑн. Шыв ҫывӑхӗнче пикниксемпе мангал вырӑнӗсем, кафе тума палӑртнӑ. Тепӗр кану вырӑнӗ Университетская микрорайонта. Кунти ҫырмана парка ҫавӑрма палӑртнӑ. Етӗрне ҫулӗ ҫывӑхӗнче те кун пек парк пулӗ. Ҫавӑн пекех кунта экстремаллӑ спорт клубӗсем, скалодром пулӗҫ. Берендей вӑрманӗпе Гузовский катинче ҫулсемпе ача-пӑча лапамӗсене ҫӗнетме сӗнеҫҫӗ. Лакрей вӑрманӗн ҫурҫӗр енче те ҫӗнӗлӗхсем пулӗҫ. Экологие тасатмалли материалсем вырнаҫтарасшӑн кунта. Вӑрнар ҫулӗ ҫывӑхӗнче вырнаҫнӑ спорт шкулӗнче йӗлтӗрпе биатлон трассине уҫасшӑн. Чукун ҫулӑн тепӗр енче вара велоспорт паркӗпе спорткомплекс лартма пулать. Трактор тӑвакансен керменӗн хыҫӗнчи лапамра кадетсен шкулӗпе пурӑнмалли ҫурт тата физкультурӑпа спорт керменӗ ҫӗкленӗҫ. Аэропорт территорийӗн кӑнтӑр енче пысӑк парк пулӗ. Унта амфитеатрпа спорт лапамӗсем пулӗҫ. Ҫак план пурнӑҫа кӗрсен хулара ӗҫ вырӑнӗсем те нумайланӗҫ. Проекта пӗрремӗш хут итленӗрен пӗтӗмпех тишкерсе пӗтермен-ха. Хулара пурӑнакансем хӑйсен шухӑшне те пӗлтерчӗҫ. Берендей вӑрманӗпе трактор тӑвакан кермен хыҫӗнчи лапама кану вырӑнӗсем тӑваҫҫех. Мӗншӗн тесен ку вырӑнсене ҫӳп-ҫапран тасатма ҫулсерен хула бюджетӗнчен чылай укҫа тӑкакланать. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Расиль Мухаметов. Нарӑс вӗҫӗ ҫеҫ пулин те ҫулсемпе тротуарсем ҫинче шыв кӳленчӗкӗсем пуҫтарӑнаҫҫӗ. Юр хӑвӑрт ирӗлсе шыв юхма пуҫласан ку транспорта кансӗрлет. Ҫавна май Шупашкарти ҫулсем ҫинче шыв юхса кӗмелли пусӑсене тасатма пуҫланӑ. Вӗри шывпа усӑ курса рабочисем кӗске вӑхӑтра шыв юхса кӗрекен пусӑсене юрпа пӑр капламӗсенчен тасатаҫҫӗ. Ҫулсене тирпейлеме 20 рабочи тата ултӑ техника тухнӑ. Бригада авари вырӑнӗсене талӑкӗпех тухса ҫӳреме хатӗр. Шывсем кӳренсе лараҫҫӗ, ливневкӑна ҫана тасататпӑр. Шывсем кашни кунах тулаҫҫӗ сан, хоть ҫуркун каҫ пулушӗ. Тасатасса машинпа тасататпӑр вӗри шывпала. Кӗреҫе, лом илетпӗр хамӑрпа пӗрле, рабочий инструментсем. Шывсем сам яланах юхаҫҫӗ, тӑрӑшатпӑр тасатса тӑмашкӑн. Ҫулсем типӗ пулни хӑрушсӑрлӑхшӑн пӗлтерӗшлӗ. Шыв кӳленчӗкӗсенче мӗн пытани паллӑ мар, ҫавӑнпа та ҫулсене юртан ҫеҫ мар, шывран та тасатмалла. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн ректорӗпе, республикӑри аслӑ пӗлӳ паракан вӗрентӳ учрежденийӗсен канашӗн ертӳҫипе Андрей Александровпа тӗл пулчӗ. Вӗрентӳ учрежденийӗсемпе предприятисем пӗр-пӗринпе килӗшӳсем ҫирӗплетсе тачӑ ӗҫлеҫҫӗ. Ку йӑла ҫулсерен вӑй илсе пырать. Ӑнӑҫлӑ тӗслӗхсенчен пӗри – Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗ. Кунта ӑс пухакансем студент саккинченех производствӑра ӑсталӑхне туптаҫҫӗ, ҫӗнӗ технологисемпе паллашаҫҫӗ. Ҫав тӗллевпех пуш уйӑхӗнче университет тата ӗҫпе тивӗҫтерекен, вӗренсе тухакансене ӗҫе вырнаҫтарасси ҫавра сӗтел иртет. Унта тӗрлӗ енлӗ специалистсене кӑмӑла каякан ӗҫ тупма пулӑшма, ӗҫпе тивӗҫтерекенсен шухӑш-кӑмӑлне ыйтса пӗлме тӗллев лартнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш патшалӑх университечӗ уйрӑмах электротехника тытӑмӗ валли ӑста кадрсем хатӗрленине палӑртрӗ. Ҫав вӑхӑтрах мӗнпур вӗрентӳ учрежденийӗн хальхи бизнеса тивӗҫтерекен ӗҫченсене хатӗрлемеллине палӑртрӗ. Регина Кубайкина, Андрей Спиридонов, Республика. Хальччен Патшалӑх Канашӗн «Справедливая Россия» фракцийӗнче тӑнӑ Владимир Михайлов унтан тухасси пирки пӗлтерчӗ. «Единая Россия» партин суйлавне хутшӑнасшӑн вӑл. Владимир Михайлов тӑватӑ ҫул ҫурӑ Чӑваш Патшалӑх Канашӗн «Справедливая Россия» фракцийӗнче ӗҫленӗ. Анчах та ҫав тапхӑрта партие кӗмен. Хӑй каланӑ тӑрӑх, ҫак парти курӑмлӑ ӗҫсемпе те, халӑх пурнӑҫне лайӑхлатас шухӑш-тӗллевпе те палӑрса тӑмасть. Ку вара Владимир Михайлова пачах та тивӗҫтермест. Нумаях пулмасть ӑна «Единая Россия» партие кӗрсе праймеризра хутшӑнма сӗннӗ. Вӑл хаваспах килӗшнӗ. Пӗр шухӑшлӑ политиксемпе пӗр командӑра пулса хӑйӗн вӑйне тӗрӗслесшӗн пулнине пӗлтерчӗ вӑл журналистсене. Унӑн политикӑри шӑпи Ҫӗнӗ Шупашкарсен аллинче. Кирлӗ. Кирлӗ-и вӗсене ун пек депутат е ҫук, праймериз вӑхӑтӗнче йӑлтах паллӑ пулӗ. «Справедливая Россия» фракцин тепӗр депутачӗ Леонид Лукин та партирен тухассине пӗлтернӗ. Вӑл ҫак партин федераци шайӗнчи ертӳҫисене ӑнланмасть, вӗсен политикипе килӗшмест иккен. Хальлӗхе Леонид Лукин «Единая Россия» парти йышне кӗресси пирки уҫӑммӑн пӗлтермен-ха. Депутатсен ҫу уйӑхӗн 22-мӗшӗнче парти суйлавӗ витӗр тухмалла. Унтан тин вӗсем Патшалӑх Канашӗн суйлавне хутшӑнма пултараҫҫӗ. Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Сергей Рябчиков, Республика. Раҫҫейре те, Чӑваш Енре те усал шыҫӑсене пула ҫынсен пурнӑҫӗ вӑхӑтсӑр татӑлать. Чӗре тата сывлав органӗсен чирӗсем хыҫҫӑн ку сӑлтав виҫҫӗмӗш вырӑнта. Паян республикӑра Пурнӑҫшӑн общество форумӗ иртрӗ. Чӑваш Енре усал шыҫӑсене пула вилекенсен шучӗ ҫӗршыв кӑтартӑвӗсемпе танлаштарсан самай сахалрах. 100 000 пуҫне 164 ҫын, Раҫҫейре 203 ҫын. Онкологсем 2015-мӗш ҫулта ӳпке, апат хуранӗ, пыршӑ ракӗпе аптӑракансен йышӗ ӳснине палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Енре пӗлтӗр ҫеҫ 500 ҫынна онкологи чирӗ диагноз лартнӑ, ытларахӑшне диспансеризаци вӑхӑтӗнче. Вӗсем пуҫламӑш тапхӑр. Эппин, сипленме кая юлман-ха. Вакцина шухӑшласа кӑларман пулин те чире асӑрхаттарма ансат. Пирус туртмасан, спортпа туслӑ пулсан, сывӑ апат ҫисен, инфекцисенчен сыхлансан пурнӑҫ тӑршшӗ вӑрӑмланать. Профилактика пӗлтерӗшӗ пысӑк. Вӑхӑтра диспансеризаци тухнине медицина тӗрӗслевӗ витӗр иртмелле. Ӗҫ вырӑнӗнче хӑрушсӑрлӑх йӗркине те пӑхӑнмалла. Халӑх патне хӑвӑрт та тӗрӗс информаци ҫитересси журналистӑн тӗп тивӗҫӗ. Ҫыхӑну мелӗсем сарӑлнӑран паян хыпар тӗнчен кирек хӑш кӗтесне кӗске хушӑра ҫитет. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче ӗҫлекенсен ҫакна шута илме тивет. Вӗсенчен паха материал кӗтеҫҫӗ. Кун пирки паян информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министерствин анлӑ ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Чӑваш Ен журналисчӗсем пӗлтӗр сахал мар ҫитӗнӳ тунӑ, Раҫҫей шайӗнчи конкурссенче ҫӗнтернӗ. Паянхи ларура та наградӑсем пулчӗҫ. Вӗсене тивӗҫнисен хушшинче Сергей Исаев режиссерпа Марина Макарова редактор тата Тӑван радио редакторӗ Снежанна Тимофеева. Ҫапах та ҫитменлӗхсемсӗр те мар. Полиграфи, почта тӑкакӗсем ӳснӗрен пичет кӑларӑмӗсем йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнӗ. Халӑхра компьютерпа хыпарсем вуласси анлӑ сарӑлнипе республикӑра интернета 100 проценчӗпех сарасси те тӗп тӗллевсенчен пӗри. 2015-мӗш ҫул республикӑшӑн пулӑмсемпе пуян пулчӗ. Литературӑпа Константин Иванов ҫулталӑкне Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 70 ҫул ҫитнине, Шупашкарта Европӑн команда чемпионатне, пирӗн тӑрӑха Дмитрий Медведевпа Кирилл Патриарх килнине, республика Пуҫлӑхӗн суйлавне анлӑн ҫутатнӑ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Елена Гальперина, Сергей Рябчиков. Пӗчӗккисене те, аслисене те пысӑк пахалӑхлӑ медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтереҫҫӗ ку клиникӑра. Ун пирки тӗплӗнрех пирӗн тепӗр сюжетра курма пултаратӑр. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп, чипер йывӑр. Кардиолог, гинеколог, уролог, невролог, проктолог пурӗ медиклиникӑра 40 ытла квалификациллӗ специалист вӑй хурать. Кунта пӗчӗккисенчен пуҫласа аслӑ ӑрури ҫынсем таранах пысӑк пахалӑхлӑ медицина пулӑшӑвӗ илме пултарать. Профилактикӑпа диагностика ҫеҫ мар, хирурги операцисем те ирттереҫҫӗ кунта. Стоматологи уйрӑмӗнче шӑлсене юсама та, лартма та пулать. Пӗчӗк пациентсем валли вара уйрӑм отделени ӗҫлет. Рентген тумалла-и, УЗИ пӑхтармалла е педиатр патне ҫырӑнмалла. Медиклиникӑра ҫакӑ пӗтӗмпех черетсӗр, куҫҫульсӗр тата шӑв-шавсӑр иртет. Шур халатлӑ тухтӑрсене курсан ачасем текех хӑрамаҫҫӗ, уйрӑмах вылямалли пӳлӗм вӗсен кӑмӑлне каять. Кунта ҫемҫе теттесем вырнаҫтарнӑ, стенасене илемлӗ сӑрӑсемпе сӑрланӑ. Профилактика тӗлӗшӗнчен те арҫынсемпе хӗрарӑмсем валли уйрӑм диагностика программисем хатӗрленӗ. Вӗсене 40 ҫулччен тата хӗрӗхрен иртнисен ӳсӗмне кура час-часах тӗл пулакан чирсене шута хурса хатӗрленӗ. Медиклиникӑра вырнаҫтарнӑ вӗр-ҫӗнӗ техника паянхи кун ыйтӑвӗсене туллин тивӗҫтерет. Канаш, Ҫӗмӗрле, Улатӑр, Ҫӗрпӳ, Сӗнтӗрвӑрри, Ҫӗнӗ Шупашкар медиклиникӑна республикӑн пур кӗтесӗнче ҫӳреҫҫӗ. Тӗрлӗ акцисемпе парнесем вара кунта килекенсене вӗҫӗмсӗр савӑнтараҫҫӗ. Яланхи клиентсене ҫӑмӑллӑхсем кӗтеҫҫӗ. Медиклиника канмалли кунсӑр тата тӑхтав вӑхӑчӗсӗр ӗҫлет. Ку уйрӑмах районсенче пурӑнакансемшӗн пӗлтерӗшлӗ. Тӗплӗнрех клиника сайтӗнчен пӗлме пултаратӑр. Адресӗ экран ҫинче. Тухтӑр патне 23 77 23 телефонпа ҫырӑнма пулать.